Praise the Lord, Hallelujah. Jotono pungkaham kaitor kaham bini mung lobjak thang tai bini hamari norok joto nai tong bai tong thong. So an Kriston takuk tai bukurok tinini jora ang norok bai kaisa kok bela important share khanani muchungo. So kabang mo jora sing kaitoni thani suriwo haifano. Asuri marok jorowo belai kene leri thango. So Jisuni mungno sing suriwo Jisuni mungai sing sano belai kene suri sano mukol mukte kiklai kabui akoi suri sano haipun jorawo keceng sini suri maro udor jakya ingke tini ango bidini bising ting norokno sanani muchungo tinta secret surima surima bai sini suri marok je san marok dakti ke yachagi nai mano tani bagi saya man Kriston takuk tei bukuro sing jepro kaitoni thani khorong kotor ke suru kaitor ani nukunga hamari nango ani busate bo hamari nango chubachu nango nei sing jepro khorang kotor ke sano apru surima kaitor bo khnao haipano shaitan bo khnao amoni bagai neng moito narak di sing sumso gnang manekeno sing skaito ni seleng plus shaitani bo seleng jorao Engka aboni bagai cengi langmawo kontrol kanya ni soitan ni bo jorao kai hak ngai thango. Gabagi neng kaito ni thani suri sanpura apuru bo nini asan mano bo block khlayo kaito ni thani. Amo ani borok se ani icha nai. Gejorao kai sini suri ma kaitor khna ui tongo renani muchungui tongo haipno jorao rei mainia ngo. Obon bagi ni cing elam bago porike kaham ke nugo Jisaya diary Bechapni 59 verse 1-2 Kaitoni kunju na thongya Kaitoni yag baraya nono chuba chu khaimenya ngani mutu naradi kaitoni kunju na thongya chini suri marok no khana ngai bo khana wo kaitoni yag bara ngya mane nono chuba chu khaimenya ngani bini thani tongo chno chuba chu khainani bagi haipano chung tamni bagi chini suri marok motoro jagyangkha tamni bagi jeng je kaitoni thani jisuni mugoi sanman mani angkha chung ojaga o 2 number porikhe nugo tamni sa chini chayani bagai chini sumsok rokni bagai chung kaitor bai hakchal angkha kaitor bini mokhang no chung bai huikha because chung sumsok klaika kaitor ta khlai di mano klaika So obon begani Kriston takok tai bukurok tini session no jangan saka omdomo sanani muchungo cengkai tu ni thani o salbrum brum no nakar sanai surinani nako ঠিক আছে kaitor chini bagai bini sondari sajla Jisu Kriston ro horka tai bokroso kanta bujak mani bisingtei ching bini bisingtei ke muthang jaknani lama mankha tai ching bini bisingtei ke chini sumsok robo nakar jakha haipano ching tabuk bo sumsok khlai tongo Tabu chung caya samung khlai tongo hangke chung nakar jaknani nango kaitor boy chung nakar jak nango Jisu Kristo boy abon bagin chung kaitor ni thani nakar mungsana nango Jisu ni thani nakar mungsana nango belai kan important gabon bagi fadi tini ang norokno first point sasinai praise the Lord first point ingane siring ke surima kamo belai kan fan tongo kaham ke khnadi tai muito narak di hekaba sei narak di first point siring ke surima chung padi babel pori layana Mathai chapter 6 ni 6 nung suri sanpru ke nini nok bisingo habai dugar sowei nukjagya nepani thani suri sandi hake nung tepsa ke Klaimano nuknai nepanono sokat renai. Soani Kristoni takuk tei bukuk song. Sering ke surima bela ikena pantongo. Saisung susuk orosaka nini dog nok dugar sowei nok bisingo habai nini nukjagya kaito nupani thani kaito ni thani nang suri sandi tei nukya nefase nono sokat renai ni so. Soani Kriston takuk tei bukuro saisung personal sak baithang sering ke surimani amo bella ikan pangana so bukuk ni kok thaise pon korang tipulaya oi just mokol mukumbai kaito ni kok thai kaisa pori oi na oi nini nukung ni jo to nangmarok no nang bebak no moito khlaidi nini langmo je nangai tong marok no nang bebak no moito khlaidi
tai nini joto jobless neng job mania ngai belai tek to manai tongo nok nokuni borok bai hanja ko a joro neng sering suri pro khorang peplai oi neng mokol mukumbui neng dian klai kaito ni thani o santi bekha bising neng kaitor bai kok sadi bekha bising neng sadi o kaitor ani suri mang no ya faro ani nokuni problem ang no ya faro ani besai no ang nini thani ya faro ani bihig no ang nini thani ya faro ani motha no ang nini thani ya faro ani dofani borok na ang nini thani ya faro ani sajak sajala na ang nini thani ya faro nei neng khorang kotor klewi kha bising kaito ni thani suri di kaito wa suri mana tatte na khanai omo belai kana fantong o suri ma aba ang kebni khunju wa khnawi aba kebni kok no khnawi copy khemania but ang an laibo ang obno practice kayo but kabama kaito ni hamari ang mankha ani langmo ang obno practice kayo pungai ciri baca oi ang kaito tani sanmani abo mainya inga abo mano kubuino norok chesta khaina din norok ni langmo norok suri wina di sering ke pungai ciri jotto ni se best a ciri bui baca sini sekang sering go ajuk chorawo nang kaito tani suri manai amo belai kena pantongo asuri mana dottino daktino kaito nono reirenai praise the lord hallelujah muito naragi sering ke surima tekisa muito naragi second point itu ke mokol muktui kiklai surima so joro amsuke bakhau dukhu amsuke bakhau tekto amsuke jengjal bukuk ni khorang paya ang saime norok ni langmo mo haikta dangkha norok nukhungo mo hairok ta dangkha amsuke bakhau dukhu amsuke bakhau kosto amsuke buibe hamya sajak amsuke tekto bukhani kokno kebono phono sanani maine bukuk ni kok thaisa paya sawi manya bukuk simi ule asuk tekto asuk dukhu pia azorawo jisuni thani neng mokol mukti kiklai surimani amani hisab pe bagna tongo neng o dukhu o sungsani tekto dukhu ni bagi mokol mukti kiklai puruse nini bukuk ni kok thaisa bo faya angai thango omo haikeno neng kaito ni thani wo mokol mukti kiklai surinani nangnai but ang narono sanam chung obole asak iji bube phungsa bujage kapnani belai khana kelai mokol mukti kiklai bube haimya sajagai kapnani belai khana kelai tai nini bagai bube haimya sajak mani nukha bakha dukhu nangai kapnani kelai kaham samong khalaimani aglo bube haimya sajakai o kokno khana bakha dukhu nangai kapmani exam failing kap mani job man yang kap mani omorok le kap nani belai kelai bet kuno kaisa reason grei jisuni mungno surui kap mani abo jora khup kom ani langmo ang engkha omohai kebang bar engkha but omo bufru man ang narono kisa saikhan nani muchengo so ang ese Kristen aise ang catechist ngai ang salo egonta personal prayer khlayo phonga chiri a personal prayer claimani joto jorona ni bakhani mokol mukti kle mokol ni mukti klaya but waisha busu ngangke phola katha ni gan sabui kaito ni mungno suripro amsuke mokol mukti klayo kuno saimen ya asuke mokol mukti kle bukuk ni kok thaise bano paya keba phono greni ni gano nang saisung chera sa hana ang ni chiri koi kwa chiri khoi buwe bujak masake kabo obong kha kaisa phola kathar ni hamari no give up tears mokol ni mukti ni phan so abon bagi phadicing elam bago purlen aboni o mokol mukti kikle kaiton tani suri ma busuk phantong bia a mokol mukti kikle am phola kathar na lead khlayo a mokol mukti klaina ni bagi sini bakhau thik no sanmung tongnai a sanmung no kaiton ni thani a chugui jepru sung suri wo a puru truk kaiton no o mokol ni mukti kikle suri nani bagi phan ruwo phadicing elam ba kisa poriwena Lob mong chapter 56 verse 8 Nengani dukhu rokno lekha wei tonom ani muktui no nini botolo tonom aborok nini moito bijabo sujak rei diba Daud sangka ani mokoli muktui ani bakhani dukhu rok aborok nini moito bijabo sujak rei diba nei
Daud bo sengsaimon bo phola bai kobolcha bo kaito no saini haini suri sanka loboi saka ani obukhani dukku ani mokoli mukto ini ni langmani bijaba sujak kritiba yes sujak tongo sini nukungo problem jengjal pepru jengjepru kaito ni tani mokol mukto ikigalai suri sanmani abo bebag no kaito ni ad langmani bijabo bebag na sujak tongo ni tini oro elambak sak sujak tongo muituni bijabo mane kaitor kunu dini pogai tangya jengje mokol mukto ikiglai suri sanmani abo bebak no oro sijak tongo tai nini je nung sanmani abo riboro jago abo bible kaisa proman bo tongo Hana nei Samuel ni buma Hana nei norok khnaka angkha khayo jeng puila Samuel ni ek bechap ni baro porike jeng nugo Hana subrayung ni thani suri sanmang tongkha Ili ke bini bukuk no naicomui tongo Hana bini beka bisingo kok sawui tongo bini bukuk simi ula enggo bini korang ke khnaya haki ili bo chuak nengjak se engkhna hnei chongkha haki ili bono neng busuk kedek arak phegai tong sinai nini aroni arak khibuwe rohor sidi hnei sakha phiaba Hana hai nei sakam ihi habubagra ang arak ke phegyam ang belai ne tekto nangjak bereja se ang suri tutui subrayung ni tani bekhani kok se sawi tongo so buri suri tutui bini mokol ni muktui kiklai bini bekhani kok no subrayung no sawi tongo suri nani korang kotor sana nanglia pia abrui bini bekham bisingo mokol muktui kiklai bukuk simi ule ngi bekhabai khabai te kubai bo mokol mukto ikiklai kaito ni thani suri sanka apru ilibo seman ka o obri kok kubuina sawa nei ahaino balik nai burui nei ta chongdi ang belai bekha ui engai se abo hai ke suriwo bini bekha belai no ui ekdom tekto ekdom jingjal tani bagai himalay busa se manya banji norok semen Israel ni rai dawo je borok busa manya banji borok busuk se pap kenang borok ni chang society o busuk se lache machincha busuk se tekto busuk se jengjal pia a Hana bo bini langmo belai ki jengjal ngai tongo bo busa manya korok sa banji nei amai bini bekau belai kena tekto belai kena ui ke bo kaito ni tani bini bekani kokno sawi suri sanka hake ili kecang ke thangdi Israel ni kaitor neng sanmano rusitung henei saka te beri hai ni saka nini selengjak khairok mong mantung hake Hana thangai chaka nengkha te bekhao tektok reikha so ani kristoni takuk tai bukuk song Elia jepru Hana no sairor ka thangdi neng kecang ki thangsidi nei bonogo thangka chaka nengkha tai bini bekhao santi te tekto reikha tai bo busa sela khoroksa no manka bini bumungga Samuel asuk diari kaham kuk diari no bo manka kaito ni tani mokol mukti kiklai bekha ui ingai bekhani kokno sawi suri sanma bai kaitor bono rei rekha same o kaitor neng tabo poito klamela Jisu o kaitor almost solai same to same no neng Hana hai neng bo hai nini nukungo jengjal nini besar drag cakrak nini besar cuang nengkrak nini besar girja nogo thangya nini besar nok katharo thangya nini besar ekdom nono tekto nono jengjal klayo ngi mano neng bo Hana hai bele bekhaw tabuk tekto nangjak pia muito naragdi neng bo Hana hai no khlanya ni nangnai mokol mukti kiklai bekhani kokno nukungi problem no ui ke kaito no sandi kaito no suri sandi pi jorao ching wansogo china bekhani tekto nukuni problem ani dolno share ka bekhati se thanda wana a khoroksa pastor no story ke chan ka ani bekhati se komi wana khoroksa catechism thani sakani bekha tekto komi wana no san sadi no problem angta sadi but omuni se tebo kaham neng Hana hai ke poito gnang ke kaiton tani surdi sia yes kaito kaham nini surima bokhnao nini bekhani ui ngai tekto nangai surimani mokol mukti khiglai surimani a phan belai tongo Hana bo banji se busa chala man ka same nini lango nung wansugimi a hamari rok nung mokol mukti khiglai suri san ka ngangke kaito berjak nai
praise the Lord hallelujah ambagi omono bon practice khana nangoni nilang mo bisas kai tabuk ni joron norok ni nukung belai tek to tongo norok ni besani darti especially ang bumarok no koina ni muchungo norok hana hai engani nangnai suridi norok ni besani bagai poito tabai di kaitor asuk kebelia cengje poito klai toman a Yesus Kristo asuk sohotsia asuk chikon saya bo klai mia abai sama mungsa bo krei tamu onso Yesus Kristo kroso kanta bujak tiga kebang boro bengay tamu mutai abo lengta tamu mutai abo sako rikrei bo mutai singe baik o cross ni nongkri family asuk da pankrei norok ni mutai but no Yesus ni aroni kotuma kaham tamu norok saida man kotuma kaham ose bo kroso tuika tai saltam hakoro tongka tai saltam ni salo bo kutui ni tangai bachaka sagri rok bai salbrichi tongka abon yaglo chukna ho ka sawi tangka obono chini poito obono Yesus Kristo proman phunuka chini sumsok no mechen na bagi bo kroso thuika tai saltam hakoro tongka tai bo kutui ni tangai bachaka tabuk bo kuthang tongo tabuk bo miracles kai tongo tabuk bo ni bukhani dukhono thik lai mano tabuk bo ni pasan thik kai mano but nini thani se tabu ani khazani bumarok norok hana hai engani nangnai praise the Lord hallelujah 3 number 1 number tamo siring ke surima 2 number tamo mokol mukti kiklai surima 3 number hamong sinia kok bai surima hamong sinia kok bai surima so norok tabu sungai hamong sinia kok ke bahai ke surina abu joto borok manya ble o give mo phola kata ni kaisa give se don't worry joto borok o give mania abo kaitor je borok no chongo obono no rirugo but nini thani tongkha obono use khaidi nini thani obo kaitor ni aroni give man kangka obono use khaidi hallelujah shalala bariya omo haike suri mani omo kaisa kaitor ni give no obo jodi ning manjak kangka obono no use khlaimano tabuk chung bible porinai 1 Corinthians chapter 14 ni 2 oro chung porike haike nugo hamung chinia kok bai kok sanai borok bo borok no sama klaya kaito no se sama klayo tamni hinba bo kok samano khorok sapano rombai manya bo phola bai se bising ni kok no sawo so ani kriston takuk tai bukruk jebru sing hamung chinia kok bai kaito ni thani suri mani abo ngchini bakhaw je nangai tong mani abo no se kaito ni thani direct san horo oro kuno agent kri ka amuka direct kaito ni thani jisu ni thani san mani Gabon bagi hamung sini kau bahaya surna ang norok no kisa explain kena musung norok obono practice kena norok ni lang mo neng practice kaya truk neng bahaya no give up tang beslai be suri ma kai to no pan neng baru set neng bahaya surna norok saja man tini ni simi norok practice kena nanggo pungai sidi ciri bui baca sini sekang baca wei nini jadi interest nang hangang ke neng kereng sa jagawa acugui yak tisawei mokol mukumbai acugui hai ni suridi kunung kok thaisa pon suridi tas hadi haleluya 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 so neng haleluya haleluya ne continue 15 minit hairok ke neng lobi tong di apur ke neng nini beslai electric shot hai engai neng tamono suri ka abu neng semangla ani langmo angom hai ka 2018 no jotono bui give up tang mane hana tam mani suri ka angkuno buju mane hanu mokol mukti khile kablai mani jakte ekdom pia angka bele bunyu bele nai sigi si melang sai tong siwo giji per brother anu ringka boro ani bokro ga yak rei suri ka tai anu boro ani achung ma jago tangi ning mokol mukum sudah haleluya haleluya simi sadini saka ang haleluya haleluya ni just 10 minit hai saka abon yagola ang tam suri ka ang no buju mandia ani beslai ni di korang simi se khnai tong siwo but ang tam suri ka ang bo chabai malia bani kriston takok te omo chengraya omo soisoi no norok ni langmo norok manna mucheng khang ge norok bo achik basai norok practice khaidi haleluya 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 ni continue khaidi so ani kriston takok te omo belai no fan ganang o fan belai no tongo o suri mani o fan give up tang bai hamung sini kok bai so ani kriston takok tai bukro o tinta suri mangkha abo soitan nono kun ni no block khai menja so o tinta suri mani ni langmo nang klaiman kable ni no kuni joto je intention tong mani
kaitor ni ardoktina daktina yachak janai te nung daktina hamari rok mannai tan bege soitan asuri mano belai khane kiri jako Soitan asuri mano bo block klaimen ya tani bagi male soitan baksa baksa ni bakhani kokno sai mano ঠিক আছে soitan bebak na sai mano bo sangsara agi ni simitong but neng kaito ni thani suri mano bo omor romui manya abal man Kristen takok tai bu kuk song ang norok no amusuk no sai ani tini ni video no muthak na ni muchungo samajago sayarok tongkha norok ano nakar jadi te ang norok no koine ani bagi norok suri sandi jeno ang kaito ni kothuma kaham tebo kroksatai kroksan thani thangai piri mana bagi te ang tini norok no request khlainai video ta siminai di o video no naikan kan nini langmo srengdi o mo haina khlaidi siring ga tongai suri nani srengdi suri ui nai di tai mokol muk tui kiklai suru nya di nini nukung ni problem rok no tui nini langma ni tui sikla rok angro no koyo norok kaijak nani bagi bere nai tuk tongo cela nai tuk tongo kaito ni tani mokol muk tui kiklai suri sandi ano nung rejadi ani bagi je snamui tongmani ani bagi ning chongui tongmani kaito no runai suri sana nang nai tai 3 number hamung sinia kokbai punga siri siri baca woi mokol mukum yakti sewa haleluya haleluya nai nung suri nani chesta klaidi kaito ni hamari nung manai Praise the Lord. Hallelujah. Joto nono hambai kaito norok no hamari klai tong thong.